Idi lang napalabas sa lawas nagprotesta dagiti residente iti Barangay San Luis, Baguio City kontra iti pannakipatakder ti baro a jail facility. Konstruksyon ti proyekto may tultuloy lata. Kanayunan a detalye ipaay ni Bridget Marcasi Pangos Fian. Indalan dagiti sumagmamano a residente ti Diamond Subdivision, Shangri-La Village Subdivision ken San Luis Village Barangay iti protesta iti panagtubngarda iti pannakaipatakder ti baro a City Jail iti San Luis Barangay, Baguio City. Sigun kadakwada, naklaat da nga uray na inget ti panagtubngarda iti konstruksyon iti pasdak ti BJMP ket na ituloy latta daytoy. Impeteng da nga awan ti formal a public consultation ana ipatungpala, awan iti documentation ana iparang kadakwada, segnan kadagiti maibagbaga konsultasyon ti barangay ken BJMP, ken awan ti economic survey ana ipatungpal kadagiti residente. Inyo nay unay dapay adakkel ti negatibo nga epekto ti konstruksyon ti pasdak iti kinaulimek, linak ken kapya ken ti aglawlaw ti barangay San Luis. We are thinking of the security, the safety of the residents, including its environmental impact. We want to emphasize that there was never a consultation with the residents, okay? Malaksid iti dayta, naamuandaan ang ipaay ti barangay iti Certificate of No Opposition kadagiti masaknan nga ahensya. Gapo iti dayta, arig na saan ang madengdengeg ti pakasaknan dagiti residente. In fact, we have opposed this February 2025. The Certificate of No Opposition and the Barangay Resolution indicating that we are not opposing the project. The residents are not opposing the project. March and April. So anyang itigunggunan na DJ opposition in file me. Iti banagmat ti Barangay San Luis, dua a public consultation ti na ipatungpal kadagiti masaknan ken napatgan ti kiddaw da. Inlawlawag na at tikiddaw laeng dagiti residente ket saan na pan nakaikarga ti Diamond Subdivision ti dalan sumrek iti pasdek. Nag-consultation kami 2 times. First gamin ma'am, ti kunada handa kayat nga magna ti BJMP ijay ayanda nga Diamond Subdivision. So no objection, tati purpose mo ti project ijay nga inkuana. Diniscuss mi amin data with the BJMP including all the barangay officials. Naiyunay-unay anag naamin iti legal a proseso ti patrabaho ken dimmalan ti papeles maitunos iti mandato ti linteg. Nakapasapay kadagiti amin na clearances sakbay anarugyan daytoy. It is the work of the local governments or barangay that after accomplish all the requirements and accomplish amin the GPman na gana BJMP requirements, awan ti ground mi mangitid ti certification ngintid mi no objection because of the purpose of the project is good. Pinunas namat ti danag dagiti residente iti presensya dagiti PDLs iti barangay gaputan na ipanamnamat ti pannakaipasdek matlaeng ti alad ken pannakaipasigurado ti naingat a seguridad ken panagbantay dagiti otoridad. Padaanan met ti beneg ti BJMP ken lokal na gobyerno ti syudad seknan iti nasao nga issue. Bridget Marcasi Pangos Fian para iti Pambansang TV. Iti baro a Pilipinas.